Tottun aro hi lage, doye guri more hona. Ago sanyen do ekka initu. Tui do nije hobor paj. Mui tore tottun hajar gun hoj pang. Tobeyo tor aro hi lage? Buji no parong tore mui. Abada abada guri call goroj. Seyo rak rak guri hoda hoj. Mor monanore hene bujim? Tui juni more edokken guri harap bebohar gorili. Olo guri hoj pabi guri thakke thakke hi oi buji no parong. Mui do tore hono bojong hoda no hong. Mui do tore hono bojong no gorong. Bojong hoda noyo hong. Te hene edok mor ugure rag goroj? Na hono mor hiu no age. Please, more tui hona. Agedi do hoda hode hode hokke din jai hobor no pei. Te ikke hi 1 minute mor loi hoda hobar time nei tor? Online dot aj rede dine. Ajole tui hon nange taj? More hobe ni please. Facebook, WhatsApp, Messenger, Instagram, tuiyo use goroj, muiyo use gorong. Hintu tor ar mor use gorana bojoman alada. Hitte hole, jekke tui mor life-ot ecchoj, sekkettun duri mui do bana tor nange online ejonge. Jene tor loi chat guri guri boring somoyan hadi parong. Tui tacche halloi chat guribi, halloi hoda hobe. Siya jai. Mor nangede ekkayo online no ejoj. Tottun hi lage buji no parong. Tor jen lage siyen do mui jittur parong puron guri dongor. Te aro hi lage tor? Tor nange mor always time tai. Ajar mor personal ham teleyo tor nange honodin busy no tang. Seni hitte ekkayo no bujoj? Tor do mo nange ekkayo time nei. Salen, more hi aje rageyoj? Relationship do sedokken noi. Relationship poribar odo jini. Toro do more time di puribo, bujo puribo. Bana mui tore hoj pem, bana mui tore time dim. Inguri do honodin relationship tegi no tebo. Mui tore bana ekkan guri hobar sem. Juni tui more pebar saj, tottun more hamakkai bujo puribo, time di puribo. Hoj pabi guri ta puribo. Mui ar bej hobar no sang. Tottun aro hi lage? Please. Doye guri more tui hoj.